Tha mi a' dol a dhèanamh cèic le deagh phòsadh de bhlasan agus 's e th' ann ach rhubarb agus custard. Agus tha agam an seo 400 grama de rhubarb, tha air a bhith air a ghearradh an-àird, agus tha sin a' dol ann an tray. Agus cuideachd agam an seo tha 50 grama siùcar bog donn, agus tha mi fhèin a' dol a chur sin air muin an rhubarb againn. Agus tha mi a' cur seo dhan an àmhainn aig 230 Celsius airson còrr is 20 mionaid. Agus tha mi fhèin airson gun fhàs an rhubarb bog agus gum bi a h-uile càil bruich agus bidh dath math donn air leis an t-siùcar. Nise, fàgaidh mi an rhubarb a' fuarachadh fhad 's a nì mi an cèic. Anns a' bhobhla tha mi a' dol a chur siùcar castar, agus tha 200 grama siùcar ann, agus tha 250 grama de ìm agam cuideachd. Agus tha sinn fhèin a' dol a chleachdadh an inneal a tha seo 's a thoirt ri chèile. Sin e, tha sin a' coimhead math, 's tha e air fàs bog. Agus tha mi fhèin a' dol a chur ri sin 175 grama de fhlùr self-raising, 100 grama de almond pronn an seo cuideachd, agus tha spàin tì agam de bhrìgh vanilla, agus tha mi a' dol a chleachdadh 500 millilitear de custard. Ach tha mi fhèin a' dol a chleachdadh dà spàin an-dràsta agus cuiridh mi a' chòrr a-steach dhan a' chèic aig an deireadh. So, spàin, dhà, is dòcha rud beag eile. Cha dèan e cron sam bith. Agus cuideachd tha trì uighean agam an seo. A-nis, agus a-nis tha mi fhèin a' dol a chur a h-uile càil seo ri chèile. Seo a-nis, agus tha rhubarb agam an seo agus tha e air fuarachadh beagan cuideachd. Bha e fìor gu leòr tìde ann am mixture seo a dhèanamh, 's gum bi seo fuar. Agus tha mi fhèin a' dol ga phasgadh a-steach. Seo a-nis, tha sin a' coimhead math. Agus tha tiona agam an seo, agus tha mi air a lìonadh le pàipear bèicearachd, agus tha mi air ìm a chur timcheall na h-oirean cuideachd. Agus tha 8 òirlich agus 6 òirlich tarsainn. Agus a-nis, tha sinn fhèin a' dol ga lìonadh. Tha a-nis deiseil airson an àmhainn, agus tha an àmhainn agam aig 160 Celsius, agus 's e àmhainn fan a tha mi a' cleachdadh, agus cuiridh mi ann e airson còrr is leth-uair a thìde gu trì cairteal na h-uarach. An uair 's gu bheil an cèic bruich, tha mi ga thoirt às an àmhainn agus a' crathadh siùcar demerara air a mhuin. Leigidh mi leis fuarachadh anns an tiona. Uill, nach e an cèic a tha seo a tha a' coimhead math, agus tha e air fuarachadh a-nis, agus tha an t-àm ann mise pìos fheuchainn. Uill, tha an dà bhlas a tha sin ag obrachadh cho math còmhla. Agus cuideachd, an rhubarb, tha e rud beag searbh, agus an uair sin tha a h-uile càil eile cho milis, agus tha sin, tha e math dha-rìribh. Nas fheàrr na na siùcaran a bh' agam nuair a bha mi òg.